Ok, naaiv mbuo da'yietv muonz taux naaiv Vientiane, weic ninh hotel. I norm horngc yietc muonz 90 ndon. Okay. We are on the fifth floor at this place right here. Just one in. Maa gorngv bun janx nyei ข้าวซอย yaac mv zeiz, phở yaac mv zeiz. Gorx saan nyanc hnyouv mangc gaax. Meih nyanc mbiauh oc. Mbiauh. Naaic hnaangx kuv nyei wuov, mbuo order duqv camv nyungc mbaai nyei, yie nyungc mbaai maaih kuv gau, sui-sui naaiv. Yie zanc hnangv zaang dorh jienv torng nyanc. Here's the night market. So you get a shot of this. À gauche, tout droit et ensuite à gauche. Et en premier. This is where we staying. Ninh mbuo maaic lai lauh loh, mbuo mangc ninh mbuo Janx-Laauv deic-bung nyei lai nor, gorngv mbenc jienv weic mbuo mingh mangc loh. Lungh gaengh njang ninh mbuo zungv maaic baac loh. Oix mangc ninh mbuo maaic deic-bung nyei lai nor, mbenc jienv mi'aqv loh. Yie zungv duqv aqc nyanc ninh mbuo nyei wuov hnaangx ndongh wuov mi'aqv loh. Yie mbuo laengz zingh a'naaiv, laengz zingh nyei nziex nyei youz mbuo dorh jienv yie taux naaiv daaih, bieqc bouc jiex bouc, duqv taux naaiv ih hnoi วันที่ 3 yie mbuo daaih taux naaiv mangc ziouc ndau wuov wuom njiec mbaengx, wuom njiec ndau-zuiz. Zuangx mienh, janx-janx mienh, mienh yietc zungv daaih mangc. Yaac da'nyeic mienh muoz nqa'haav hingv haaix dauh nyaanh butv in lorqc naaiv, daaih mangc deix. Naaiv se Janx-Laauv deic-bung, รองนำ รองพระบาง nyei wuom ndortv nzaic nyei dorngx aqv. Yaac maaih gemh maaih ndiangx yaac youh laangh gorx kuh yiem dorngx nzengc nyei. Laengz zingh lorqc, naaiv daaih hiuv daaih mangc. Laengz zingh gaax Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic hnyouv naaiv ndaauv norm dorngx se mienh gox mingh taux naaiv lorqc. Laengz zingh gaax zuqc duqv bun naaiv yaac wuov daaih duqv njien-youh haic, bouc mbuo njien-youh nyei. Baac ndiangx nyungc-nyungc nyei jangx faaux zinh ndaangc yiem nyei deic-bung gengh longx haic aqv. zungv hoqc slip siou aqv, mv haiz jiex. Mbuo mingh ອຸດົມໄຊ naaiv daaih taux naaiv ndaamv dingh naaiv yie naaiv, yangh hnangv. Ninh tiux mingh naaic haih nyanc haaix jang naaic. Norm mingh ndau, jang tiux mingh dorn. Ndau mbuo buatc haiz mbuo biaux naaiv zanc. Ninh nzengc orv, mv deix naaiv ninh nzengc orv. Deix naaiv jung orv. Mv deix meih dorn. Daaih janx hnangv lorqc, mbuo daaih taux jai caux dungz nor qangv lorz ga'naaiv. Ih ndorm se เดือน 11 วันที่ 5, 6 โมงครึ่ง lungh ndorm zanc. Yiem naaiv ອຸດົມໄຊ norm mungv ziux deix fim. Hnoi yie mbuo เดือน 11 วันที่ 4, lungh ndorm zanc 8 โมง 9 โมง jiez gorn yiem โรงพยาบาล daaih norm โรง อุดมไซ norm mungv. Mv daaih jauv go daaih janx gorngv se 4 โมง mv bei, 5 โมง mv bei hnangv nor, mv baac daaih 7 โมง. Yie mbuo bueix nyei dorngx aqv, yiem naaiv. Saau maux norm รถแวน daaih dorh yie mbuo mingh yiem อุดมไซ daaih, yiem โรงพยาบาล daaih naaiv อุดมไซ liuz yiem อุดมไซ mingh โรงพยาบาล Bun Janx naaiv ninh mbuo heuc, dorh yie mbuo mingh. Naaiv jiex kaeqv nyei lorqc. Die maa mbuo bueix naaiv da'yietv norm zanc. Maa mbuo hmuangv horngc bueix naaiv. Kuv ndongc naaiv jorm aqv. Kuv jienv nzaaux baac zinh. Hmuangv bueix naaiv, juangc jienv bueix fai? I zungv mv baac bueix naaiv, 15 ndorn naaiv duqv naaiv. Yietc muonz bueix 15 ndorn. Naaiv 8 โมง jiex siec louh aqv. Yie mbuo oix mingh ຫຼວງນ້ຳທາ naaiv, heuc mbuo nyei luv zienx dorh yie mbuo faaux norm zorng daaih mangc ອຸດົມໄຊ nyei mungv nor, mangc gaax mangc duqv buatc mv buatc, ຊົ່ວໂມງ camv gorx ndorm. Yie zinh ndaangc zoux siqv zungv haiz jiex norm mungv, zungv haiz jiex. Daaih dorh jienv daaih taux naaiv mangc jiex norm deic-bung gengh nzueic gau hoc aqv. เม็ดละไม่กี่สตางค์ ทำไมน้องนางจึงขี้เหนียวจังเลย ขาขาวๆ ก็พอไหว Laengz zingh aqv Tin-Hungh, ih zanc taux daaih daaih gau domh jaav buangh jienv ceng muoc, ceng muoc daaih taux daaih lorz buatc mbuo daaih loh. Liouh aac, liouh nyaah mbuo jienv nyaah mbuo, mbuo daaih taux naaiv ih zanc duqv buatc Naqv Saan. Naqv Saan Ciang. Naqv Saan ndongc naaiv hlang nyungc wuov deix, mbuo duqv ndongc haaix hlang? Nyungc. Ih hnoi daaih taux naaiv domh jauv laaic duqv ceng muoc jiex biauv cuotv nor, caux tangx ndau daaih. Nyungc naaic Saan naaic ninh zuangx nyei dorn, nyei dorn gauh hlang diqv dien yie. Ih zanc norm ziangh hoc เดือน 11 วันที่ 6, Wednesday, 6 โมง 13 นาที lungh ndorm zanc. Ziux deix naaiv ຫຼວງນ້ຳທາ nyei mungv bun mbuo mangc. Caux mbuo mangc jienv naaiv hmuangx yie mbuo bueix naaiv, bueix norm dorngx naaiv jiex kaeqv nyei ໂຮງແຮມ. Mbuo hnoi taux, hnoi lungh aanx zanc taux daaih liuz, nyanc liuz lungh aanx lorz dorngx yiem naaiv liuz, mv nangc lauh nyei ceng muoc mbuo yaac daaih lorz buatc yie mbuo daaih, daaih caux yie mbuo bueix jienv naaiv ih muonz. Lungh ndorm zanc nyei ຕະຫຼາດ caux ຕະຫຼາດ saa. Dorngx naaiv mbenc zoih daaih nyanc lai hnaangx dorngx. Naaiv daaih maaih lai nyei dorngx loh, biouv baac daaih maaih. Orv, dungz orv, haaix nyungc orv hnamv daaih maaih naaiv. Ziangh hoc naaiv เดือน 11 วันที่ 6, 12 โมง 12 นาที naaiv, lungh aanx zanc jiex jienv norm cie naaiv taux naaiv sun yaac daaih. Naaiv sun yaac nyei laangz hnangv nor. Sun yaac laangz hnangv nor. Daaih ziux gaax. Jeiv meih ndongc njang. Fu'jueiv yiem naaiv nor gorngv taux mingh ndeic hnangv. Tov daaih haah ceix muoz ka'mienh daaih. Saam tor daaih gorngv mv taux dorngx oc. Taux naaiv ninh da'yietv domh hmuangx. Zanc norm ziangh hoc 2 โมง 9 นาที. Taux ceng muoc mbuo biauv daaih naaiv, mangc jienv naaiv ceng muoc mbuo biauv daaih naaiv. Waac wuov naaic Tiux, naaiv jienv naaic Tiux. Ceng muoc biauv naaiv. This is their backyard. Naaiv ninh mbuo nyei biauv nqa'haav nqaang. Naaiv meih kaav bangc meih gorngv. Mbenc hnangv nyei. Ceng muoz mbuo naaiv yiem maengx ga'ndiev mbong wuov, ih zanc yie caux jienv Saam Fongc faaux, faaux naaiv biauv daaih. Naaiv Saam Fongc, Gauv Fongc, mbuo i muoz naaiv, Gauv Fongc mingh wuov hnamv nyei, Saam Fongc biauv. Yiem Saan nyei Saam Fongc biauv mangc njiec hnangv nor. Naaiv dauh mienh haaix nor bueix naaiv. Saan nyei biauv dongh naaiv, aav luc fenv bun nzuonx naaiv ninh daaih. Saan nyei horqc norm dongh naaiv. Naaiv ninh nyei lutv haaix, ok, niouv bi mangc gaax. Niouv bi mangc gaax. Niouv lutv hnangv nor. Mingh jienv mangc gaax. O, meih mv baac haih niouv nyei oc. Meih niouv duqv ndongc naaic donx? Hnoi tiux. Kouv wuom. เดือน 11 วันที่ 7, Thursday, 6 โมง 30 lu ndorm zanc jiez sin duqv bueix muonz ceix muoz mbuo biauv daaih lorz jiez sin daaih. Yie jiez gorn bueix hnangv zuqc haaix jiex nqaaix. Jiex zoux gorn hnangv nor mv bei mv hiuv duqv haaix zanc horpc zuqc nqaaix mv bei. Ndorm jiez sin daaih bueix. Ninh mbuo zaangv hnaangx naaiv. วัดสนามชัย ดินแดนครั้งก่อน ผมยังไม่ลืม ผมหลั่งน้ำตา อุราแสนปลื้ม ลืมแล้วหรือภาพแห่งความหลัง ลืมผมลงคอหรือแฟน ลืมมิตร Hmuangx bueix nor. คือผมมีปราณีอีกครั้ง ผมจาดมัวรายการรีบหมุน เปิดเครื่องรับฟัง กลับเถอะน้อง กลับใจอีกครั้ง มารับฟังเหมือนเดิม Naaiv biauv nyei hnoi wuov, ninh mbuo dorh mienh daaih mbiauh daaih an taux bung naaic an taux naaiv nzengc nyei. An jienv naaiv maaic, an jienv naaiv longc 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 i jaax. Tov qaqv. Ninh mbuo kuh daaih naaiv. Ninh benx ป.3 daaih tengx ป.5 baac. อันนั้น ป.1 ป.3 อันนั้น ป.1 ป.2 ป.2 อ๋อ นี่ ป.3 ป.4 ป.5 เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจัง อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง ขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องนางเจ้าอย่าเพิ่งชิว ปากแดงๆ ตากลมๆ ปล่อยผมโชว์ อกโตๆ เหมือนแตงโมที่หิว แต่ทำไมน้องสาวจึงเดิน Saah taux baav haac, yangh norm horngc aqv. Norm horngc aqv, bun ninh zorng. ไม่จริงมันจริงไม่สั่นไม่ไหว เขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม สงสัยข้างในเป็นของปลอม ของปลอมไว้หลอก ผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดกว่าเดิม หน้าอกเสริมใส่ฟองน้ำกันให้ยุ่ง ผิดกว่ายายของฉันที่บ้านทุ่ง แค่ปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ เฮ้ย สมัยนี้ของปลอมทั้งนั้น Meih gorngv mingh hungx jienv meih nyei haaix ndau nyutv ndeic naaiv, se muoz? Ndeic hungh. Mingh mangc gaax taux haaix ndeic hungh mangc gaax maaih maiv. Naaiv se naaiv ndeic hungh deix mbuo nqa'haav zuangx faix mbuo nzong ndeic hungh nyei ndiangx. Mangc jienv ndaangc naaiv. Dongh deix mingh. Faaux bung aengx njiec cuotv ndiev bung mingh lorqc. Yie mbuo maengx nor mangc jienv cuotv ndiev bung. Laanh jiex daaih duqv caux haaix laangh nyei oc. ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชุ่มฉ่ำทุกปีผมเคยไถทำไม่นาน แต่ปีกลายนี้ช่างโชคร้าย เหตุเพราะว่าเจ้านายเกิดล้มเจ็บลงไป Mv baac daaih go deix nyei, daaih liuz 30 นาที mv kungx faaux mbong hnangv naaiv. ผมคิดไว้ว่าเช้าขึ้นไปนาไถให้สมใจ ตื่นขึ้นตอนเช้าเจ้าควายหายไป ไม่รู้ว่าผู้ใดแอบต้อนไปตอนกลางคืน ชัดชัดช้า ใครวะขโมยควายไป ชวนคิดแทนเป็นฟืนไฟ ผมไม่อาจฝืน ชัดชัดช้า ใครลักรีบเอามาคืน Gaeqv deix miev daaih, รีบคืนเร็วไว พวกหนังสือพิมพ์ Faaux naaiv hlang daaih lorz gaeqv. ขโมยใจกล้า Mingh jienv caux jienv yie caux jienv cingx faaux mingh lorz deix ndie. Buov daaih zouv daaih bun die zienx gauh. Mingh naaic gaeqv nyei biouv naaiv. Fanh ziuv. Haaix dauh nyei fanh ziuv naaic? Mv gaeqv naaic mienh nyei fanh ziuv hnangv. Gaeqv mienh nyei fanh ziuv. Gaeqv taux daaih liuz jienv naaiv. ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชุ่มฉ่ำทุกปีผมเคยไถทำไม่นาย แต่ปีกลายนี้ช่างมีโชคร้าย เหตุเพราะว่าเจ้าควายเกิดล้มเจ็บลงไป วันเสาร์ เดือน 11 วันที่ 9 9 โมง 15 lungh ndorm zanc yie mbuo mbenc jienv njiec ndiev mungv aqv. Zanc lutv taux daaih taux lorz zuov jienv yie mbuo. Naaiv aengx dangh faang liuz sai njiec ndiev mungv. Yie mbuo zuqc houx lo haic. Maa gorngv waac mv haih dingh. Ceng jiex ceng mbuo, mbuo zuqc dangh lo houx. Janx baan hnaangx ih zanc nor, lamh deix gaax mungv kungx lungh ndorm zanc naaiv, ceng mbuo mbuo hmuangv daaih yietc zungv souv jienv naaiv aamx fai. Mienh camv nor maah. Zuqc daaih oc, die, yie aamx kuaaiv faan naaiv. O, buatc mingh loh. Ok. Souv nzoih naaiv. Gorngv fatv, gorngv zoqc diqv dien ninh mbuo souv lauh. Yie mbuo naaic mbuo daaih taux naaiv daaih zinh mbuo hmuangv doic ih zanc, aav dangh naaic mbuo nzuonx aqv. ไม่ลืม ไม่ลืม ไม่ลืมดำเนิน อยากให้พี่หลงรัก Ok, mv benx hnyouv lorqc. อยากให้พี่หลงรัก เพราะเธอ Oc, diex haiz saeng buov oc. อยากให้พี่ชอบช้ำ ด้วยการที่น้องทำเมิน พี่รักน้องเหลือเกิน พี่รักดำเนินด้วยใจ ดำเนิน เดือน 10 วันที่ 9 10 โมง 15 youz jiex, บรรยากาศ jiex naaiv sun yaac daaih, daaih naaiv mangc jienv naaiv naaic nyei biauv, naaic njiec mbuo biauv. นี่รักปากใจ ถึงแม้ชีพวายไม่ลืมดำเนิน ไม่ลืม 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 Wuov naaic dungz njoux wuov haac. Ih ziux daaih naaic. ไม่ลืม ไม่ลืมดำเนิน Dongh norm haac. Biauv mengh naaiv hnangv nor. Yie, ih zanc yie daaih taux mangc nyei gauv mbuo, nyei kaeqv mbuo, jiu-baang doic yietc zungv gapv zunv naaiv. Yie mbuo nzuonx aqv nyei, heuc jienv ninh mbuo mienh muoz zungv daaih taux naaiv, gapv zunv aamx norm fangx daaih nzuonx mingh mangc. Yie nqa'haav hingv nyei guaax fun guaax faqv mbuo, mv buatc mienh se buatc norm fangx naaiv yietc zungv laengz zingh. Maaih deix ninh gorngv jienv waac, gorngv, gorngv baac duqv mi'aqv. Ok. Weic zanc naaiv laengz zingh nyei youh diex maaih hnyouv nzuonx daaih mangc yie mbuo, liuz yie mbuo a'hneiv ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem naaiv hmuangv doic, yietc zungv yiem naaiv fangx bun mbuo hmuangv, bung nyei hmuangv doic, guaax fun yietc zungv laanh nyiemv nzuonx mingh ninh mangc, ninh aengx yiem biauv nyiemv loh, meih yiem naaiv nyiemv ninh nzuonx mingh nor. Nziex yaac, nziex maac yaac mv gaengh haih daaih, se lauh deix aengx daaih mangc yie mbuo. Hnangv nor laengz zingh. Nziex dien hnoi dieh nzunc haaix zanc aengx tov Tin-Hungh koi jauv dorh jienv nziex mbuo yietc zungv nzuonx daaih mangc yie mbuo. เดือน 11 วันที่ 9, 11 norm jiex biaa yie mbuo yiem naaiv sun yaa naaiv biauv naaiv cuotv njiec nyei mungv loh. Bye oc. Zanc naaiv ziangh hoc วันที่ 12 โมง lungh aanx zanc aqv, nyanc baac lungh aanx nyei naaiv บ้านม่วงแก้ว naaiv ninh gorngv, naaiv loh nyei janx gorngv บ้านม่วงแก้ว naaiv. Mv maaih mbuo mangc jienv wuov ninh gorngv naaic mienh nyei ตลาด naaiv. Mbuo bieqc norm lutv. daaih nyanc norm jiex kaeqv laanh. Daaih bieqc mingh taux nyanc haaix nyungc orv, nyanc haaix nyungc lai daaih yietv nuqv yietv nuqv hnangv nor, zouv nyanc. Zouv deix jai, zouv deix lai la'haaix daaih nyanc. Yie mbuo kuh jien nyanc baac liuz loh. Zouv nyanc baac nzengc loh. Ih zanc naaiv ziouc sipv sorng mong 45, daaih taux naaiv Namh Gengx. Naaiv ninh wuov maengx wuov, ninh gorngv สนามบิน nor, mangc jienv yiem maengx bung jauv mangc mv buatc laaix. Ok, ih zanc sipv sorng mong 48 naaiv, caux jienv gu'nguaaz saanx daaih taux naaiv Namh Gengx naaiv. Namh Gengx naaiv maaih haaix nyungc mangc nor? Ih zanc nyungc. Nor meih gorngv a'jang wuov meih gorngv. Wuov zanc wuov yie mbuo coqv biaux, yie jiex deic-bung biaux njiec daaih aqv. Deix dorngx naaiv se ninh mbuo zoux qiex qangv. Yie mbuo yiem wuov qiex qangv gueiv, yie mbuo biauv zanc mbuo njiec daaih gorngv jiex liuh maengx. Biauv maengx jiex maengx wuov. Biauv maengx jiex mingh dien wuov. Mbuo gorngv biauv yiem naaic. Mbuo njiec duqv mienh camv daaih biaux njiec daaih yiem norm gomv. Ih zanc aqv, mienh janx mbuo mingh nzengc aqv, janx gomv biauv nzengc aqv. Qiex maengx paqv ga'ndiev wuov norm saeng-jiem nyei, mv baac gorngv norm dorngx aqv, zanc biauv mv maaih. Norm dorngx naaiv saeng-jiem kuon nyei. Ninh nyei guaax nyanc hnaangx mbuo daaih zuqc zuov nyei, mbuo mangc haaix nyungc mingh mangc ga'jienv. Gorngv norm wuov ngaanc norm mbong wuov jauv-laaix nyei biauv, ndiev-maeng wuov. Ngaanc mbong mbuo mangc jienv wuov. Ih zanc mv buatc biauv, buatc deix ndiangx hnangv. Aengx maaih haaix nyungc gorngv gaax? Maaih, Namh Gengx naaiv, maaih Namh Gengx naaiv meih taux jiex aqv? Gengx naaiv yie daaih zuqc nzunc wuov zanc wuov muangx liemh muoc yiem jiex ong-jorm ndoqv wuov, yie mbuo mingh bienh ninh daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Yie caux jienv meih die, caux jienv meih naaiv-loz daaih zuqc jiex jauv hnangv, jiex dangh jauv naaiv, mv deix dorngx yaac mv taux jiex laauc wuov, jiex jauv jiex haaix bung jauv mv hiuv. Mingh liuz aqv, bueix muonz mv ndau mv laauc, bueix liuz mingh daaih mv hiuv duqv mangc mungv mangc hnyouv lorqc. Liuz haiz mienh gorngv jaax-laatc yiem naaiv nor mv baac mv taux jiex mv buatc jiex. Liuz naaiv, Ih zanc เดือน 11 วันที่ 10, 1 โมง 19 lungh aanx zanc, daaih taux naaiv Baan Mbong laangz, taux Meiv Youz nyei biauv mi'aqv. Meiv Youz biauv dongh naaiv. Mangc gaax Meiv Youz biauv, biauv-mbenc hnangv nor. Maaih i buo norm la'kuengh, biei norm buo dorngx. Biauv-mbenc hnangv nor, maaih i bung bieqc. Nqa'haav nqaang biauv hnangv nor. Ih zanc 6 โมงครึ่ง benx ziex hnyangx nyei. Maaih nyei. Naaiv mbiauh deic-gongh. Mbatc maaiz longh saan. Ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh dongh naaiv mangc jienv naaiv. Faix norm bun mienh lunx mienh. Hlo norm, ninh mbuo nyei gengh domh leiz-baaix dongh naaiv. Sou jienv naaiv zunh doz nor mangc hnangv nor. Zanc norm ziangh hoc 11 mong lungh, aav lamh deix lungh aanx naaiv. Meih youz aengx dorh jienv taux naaiv Baamh Mbong nyei cuotv, Baamh Mbong nyei leiz-baaix dorngh. Zanc เดือน 11 วันที่ 11, 11 mong 35, aav lamh deix lungh aanx naaiv lorqc. Meih youz mbuo aengx mbenc donx lungh aanx hnaangx bun mbuo nyanc liuz, njiec ndiev jiex wuov, jiex ndaaih jiex bun jiex Taiv bung nor. Zanc yie mbuo nyanc daaih lungh aanx hnaangx. Zanc 12 mong 15, lungh aanx zanc nyanc baaix hnaangx. Cuotv naaiv Baamh Mbong mungv aqv. Meih youz dorh jienv mbuo yietc zungv cuotv. Sorry. Orv, maaih naaic zanc zoux nyei oc. Ih zanc naaiv เดือน 11 วันที่ 11, 1 mong 45, a'jang 40 wuov mangc jienv wuov norm biauv wuov. Meih youz mbuo tengx mbuo dorh jienv taux wuov liuz lorz zunv norm nzangv daaih yietc dauh bieqc 40 mbaatv, 160 mbaatv mv daaih janx. Dorh jienv wuov ziex naaiv Maeng Korng ndaaih mbuo mangc jienv bung naaiv Janx-Lauv deic-bung. Mbuo mangc mv bung naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih naaiv. Cingx wuov yiem wuov bung Janx-Lauv bung jiex bung daaih yie mbuo bueix norm dorngx. Yiem naaiv ziouc ndeic daaih ga'hlen lorqc. Yie mbuo bueix dorngx daaih naaiv. Mbuo jiex bung jauv mingh mi'aqv, dangh mangc maiv lutv naaiv. 5 mong 38 hmuangx deix hitv aqv. Die mbuo nzaangc baac sin liuz daaih naaiv, zueiz naaiv mangc Maeng Korng ndaaih njaaux la'haaix. Mangc gaax Janx-Lauv mienh zorqv mbiauz hnangv nor. Mangc gaax ninh siou duqv mv duqv oc. Ndau buonv mi'aqv. Ga'hlen nyei lorqc. Guaix guaengx ndortv ndortv ndiev ndortv hnangv. Bungx jienv, bungx jienv, bungx jienv gauh jiex ndorm daaih siou maah. Mbiauz domh mienh yaac duqv oc. Janx zuotc mv gaengh duqv nyungc zoux. Nyanc donx hnaangx yiem naaiv Maeng Korng ndaaih, Taiv deic naaiv mangc gaax, fin-saeng mungv. Nyanc donx hnaangx naaiv mangc gaax. Maaih deix mbiauz, seafood, baengc, wuov domh nyanc louh naaiv nor. Ih hnoi เดือน 11 วันที่ 12, ih zanc 7 mong 45 lungh ndorm zanc jiez sin daaih. Njiec naaiv daaih nyanc ninh mbuo nyei lungh ndorm hnaangx. Yiem ninh mbuo nyei naaiv โรงแรม, yiem Singx-Saenx nyei โรงแรม naaiv nyanc lungh ndorm hnaangx. Nyanc liuz lungh ndorm hnaangx aqv, dangh lutv daaih dorh jienv mbuo mingh Chiang Mai aqv, dangh 8 mong wuov. Dangh 8 mong dorh mbuo mingh Chiang Mai. Die maa mbuo maa i hmuangv zueiz mv bung nyanc. Naaiv วันที่ 11, เดือน 11 วันที่ 12, 8 mong 21. Nyanc baac hnaangx la'haaix. Mv daaih janx daaih taux dorh jienv yie mbuo Mingh Chiang Mai aqv. Maa mbuo nyanc beuv nzengc. Zanc naaiv ziangh hoc เดือน 11 วันที่ 12, 2 โมง 42. Maiv jangx daaih taux hitv ziangx lorz ziangx dorngx liuz aqv, nyanc baac lungh aanx ih zanc. Yiem naaiv Zingh Maix naaiv, yie mbuo nyanc hnangv naaic yiem norm dorngx. Ziouv nyanc baac hnaangx liuz aqv, mangc gaax. เดือน 11 วันที่ 12 aav lamh deix taux 8 โมง aqv. Yie mbuo 7 โมง daaih taux naaiv nyanc hnaangx, all you can eat, nyanc beuv zungx nzengc. Ih zanc yiem naaiv zuov jienv daav maanc janx bieqc ndau mbu'ndongx naaiv, banh lamh mbong la'haic bun mbuo mangc. Nyanc baac fai nyanc beuv fai haaix nor? Oix zuqc nyanc ninh mbuo siou aqv. O, gengh oc, mangc jienv ninh mbuo siou oc. naaiv ndau mienh miuc. Sipv mienv oc. อันดับที่สอง ท่านจะได้ชมพิธีในเทศกาลไหว้เจ้าค่ะ The second winner is bring for the gods and the ancestors. อันดับสุดท้าย ท่านจะได้ชมพิธีในเทศกาลขอฝนค่ะ The last winner is the rain dance. Ih hnoi เดือน 11 วันที่ 13 Wednesday 6 โมง 45 lu ndorm zanc, mbuo mangc jienv naaiv เชียงใหม่ nyei ninh mbuo jauv guaih ziux deix naaiv. Ih zanc yie mbuo bueix naaiv dongh norm naaiv วัดบริพัตร, วัดบริพัตร Grand Hotel naaiv. Yie mbuo bueix nyei hotel hnangv nor. Ziux deix naaiv, jienv naaiv mangc, dingh mingh mangc gaax hnangv nor oc. Norm dorngx naaiv mbuo longc internet yietc duqv. Deix hitv naaiv yie daaih naaiv naaic deix mv daaih janx muangx gorngv taux ih hnoi zoux nyei jauv-louc. Cuotv ga'nyiec mangc gaax ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang naaiv, naaiv ninh mbuo maaih ziouc wuom dorngx la'haaix nyei. Maaih mbiauz nyei, maaih mbiauz nyei. Naaiv ziouc wuom dorngx. Nzaaux sin dorngx liuz aqv, bieqc naaiv ziouc wuom naaiv. Nor nyei โรงแรม aqv, gu'nyuoz mangc bieqc hnangv nor. Mv zeiz nor, gan naaiv faaux naaiv. Yie mbuo bueix dorngx hnangv nor. Gorqv saam se bueix norm horngc liuz, bueix norm horngc gaux. Gu'nyuoz naaiv, aav lamh deix fih hnangv. Norm naaiv ok deix nyei. Naaiv yie mbuo jauv, yiem muoz naaiv 1000 baht. Naaiv norm โรงแรม nyei all you can eat daaih hnangv nor. Ov, yaauc nyei oc. Daaih nyanc biouv bienh hnangv. Wuov domh bienh mbuo maaih meih nongc bienh faix maiv louh naaiv. Yiem ndorm hnaangx loh. Nyuoqc haiz gaam deix nyei. Zanc naaiv ziangh hoc เดือน 11 วันที่ 13 9 โมง 50 lu ndorm zanc. Nyanc banh hnaangx. Nzuonx mingh mangc zoo wuov, เชียงใหม่ zoo nor dorh baav mbuo mangc. Yietc dauh mienh naaiv 520 mbaatv naaiv duqv bieqc naaiv zoo caux aquarium fih hnangv. Hnangv nor nor. Dauh zangx nor, ga'hlang deix mbuo. Dorh tanh naaiv. Naaiv nyanc naaiv nyei. Ih zanc naaiv 11 mong 40 nyeic, yie caux jienv gorx-saang daaih gorx corc nyungc fai. Zuqc hiuv nyanc pudding liuz, ih zanc meih pudding. Jiex fu'jueiv qangx mangc mbuo wuov, haeqv daic ninh mbuo. Ninh daaih mangc gaax mbiauz mv ndongc mbuo muonh hnangv. ขอถามสักครั้งว่าเคยรักกันบ้างไหม แต่สำหรับฉันรักเธอ Hiuv nyungc naaiv naaic, yiem mbaengx, yiem mbaengx naaic. เธอจะมีหลายใจเท่าไรฉันก็รัก เดือน 11 วันที่ 13 9 โมง lungh muonz zanc. Dorh jienv maa mbuo die mbuo caux gorx-saang mbuo mingh wuov ninh mbuo lungh muonz zanc nyei ตลาด liuz aqv, maaiz nzoih nzengc ninh mbuo nyei jauv liuz aqv, yie mbuo ih zanc da'naaiv nyanc hnaangx yiem naaiv domh jauv. Yie mbuo nyanc hnaangx zorng naaiv domh jauv, nyanc deix fried rice caux deix i sienx torng la'haaix. Hopv deix mbie caux jienv oc. Hopv zaangc yie oc. Hopv zaangc yie. Zaangc yie hopv liuz naaiv gauh kuh njormh oc. Ih hnoi เดือน 11 วันที่ 14, 8 โมง 45 lungh ndorm zanc nyanc baac hnaangx. Yie mbuo maux norm รถตู้ daaih, dorh jienv yie mbuo mingh mangc wuov, mingh mangc zaangc la'haaix. Mv daaih janx dorh jienv mbuo mingh. Mbuo daaih mv nzunc nor zueiz jienv wuov. Njien-youh gorngv mangc sic nyungc saeng-kuv, ih hnoi aengx mingh mangc zaangc. Dongh njien-youh nzauh wuov, dongh naaiv, dongh njien-youh kouv. Domh njien-youh kouv. Domh njien-youh kouv aqv. Ih zanc 9 โมง 40 aqv, ninh dorh jienv yie mbuo taux naaiv daaih mangc, mangc zaangc, geh zaangc la'haaix. Jangx mangc mbatv yie ndau. Zaangc nzaaux sin. Sin i daaih zaangc dorn. Mangc bieqc daaih maah. เมื่อยามกินมันก็บ่ได้นอน เมื่อยามนอนมันก็กินบ่ได้ เมื่อยามนอนมันก็บ่ได้ไป เป็นยังไงถึงได้เป็น他要把它煮碎了，是不是？ 不是扔了。 跟人比赛，大象在跟人比赛。 Sou naaic zuqc. Mbuo buo dauh. Mingh mangc liuz huingx liuz ih zanc 1 mong 28 aqv. Jangx gorngv mingh geh maaz nor, mingh gorngv 1 mong 1000 mbaatv nor. Ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo mv oix zoux, mv zuqc daaih mangc wuov domh naang, mangc naang nyei show. Snake bite me, I die, huh? Hey, if you die, I can take care lady for you. No, this lady. Oh, sorry. Wrong lady. My lady at home. Oh, and snake bite me, die me, me. Oh my God, they can see me. Oh. Are you strong? Yeah. ดูสิ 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 เอางู ใส่งู ใส่งู Yie zuqc zoux ciouv deix. Can you take picture? Yeah, yeah, yeah. Yeah, thank you. Oh, sorry, but sometimes I take for you one picture, 100 baht, nah. Oh, but now free? Today special. Yeah. Today special. Okay, wait, wait, wait. Naaiv naang, naaiv yie mbuo daaih mangc naang, janx nyei naang nor. Nanv duqv nyei, daaih duqv jaang zoux ndau wuov. Hlang hnangv nor. I muoz daaih. Oh, father. Godfather. Brother. Brother, brother. Naaiv fatv haic ninh jaang hnangv. Brother. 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 Oh, brother. Family. Daaih fatv haic ninh zuiz gaax maiv daaih. Brother, you know. Don't bite, don't bite, don't bite. Mbu'ndongx ginx naaiv. Hnangv naaiv mbuo deix ginx, mbu'ndongx ginx. Mbu'ndongx ginx. Ginx maiv daaih. Ginx maiv daaih, maiv saepv, maiv saepv. Mbuo maaih ginx. How you? You can stay here. Yeah, come on, come on. Come on, come on. Come on, hurry up. Come on, come on. Okay, one more, one more. One more. Yeah. Mbuo nyei guoqv, mbuo nyei guoqv. Mbuo nyei guoqv. Mbuo jaaix nyei guoqv. พอแล้ว พอแล้ว Only 1 hour, we don't have anything else, we don't have anything toxic for you. Go to the hospital very quickly if it bites him. One more time, I love you too. Catch it, catch cobra from behind by bare hand. Yes, okay. You will be extracting the poison from the cobra. You will see poison in the glass at everybody. This is empty glass covered with plastic. Yeah. When you take cobra bites, and the poison will spit out into the glass. Are you ready? Okay, three, two, one, bite. See? The poison go out from the fangs at the upper jaw at the top. Okay, now spit. Let's see. Wow, king cobra from Thailand. Very aggressive, eh? It's just poison, you know? It's just big size. So, it will be the king of snake. Wow! Very fast. Show you how to kiss. Kiss of death. You should know what his experience, you know, he can or not. Not for everybody. He has to learn how to play the poisonous snake. He has no magic, no. He has no magic. He has no immunity against the snake. He has only experience. Snake, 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 Jessica, Jessica. Kiss. You can take photo. Can or not? Oh, it will attack you. Wow. Where are you going? You know, the snake cannot see us. Straight, don't worry. If you don't move, cannot see you. Wow, romantic show you. And kiss me, please, darling. Where are you going? I love you. I want you. You are very sexy. Well, November 14, 8:15 p.m. Dad and Mom and my son is pretty pooped, so I'm coming out here and shopping for the girls and my nephew and niece. How it looks. The night market. Non-stop, never ending. Crazy ass place. Ih hnoi เดือน 11 วันที่ 15, 6 โมง 45 lungh ndorm zanc. Jiez sin daaih 2:30 lungh ndorm hnaangx, ih zanc naaiv heuc Janx dorh jienv mbuo daaih naaiv Zingh Maix nyei wuov airport. Daaih liuz, saauh youh haav, ndongc muonh wuov norm airport wuov, heuc nduov lorz norm, lorz duqv norm Long Island daaih yiem naaiv hiuv bueix naaiv. Ga'nyiec naaiv mangc loz ga'daaih lorqc. Sina nyei dorngx naaiv loz ga'daaih. Gaax norm dorngx hnangv naaiv. Fih naaiv dorngx naaiv. Gu'nyuoz hnangv naaiv. Nyei hnaangx dorngx yie naaiv. Kouv daaih. Hnaangx Saenx Hopv mangc gaax. Yie mbuo yiem Saenx Hopv lorqc. Saenx Hopv yiem naaiv wuov norm gorqv naaiv mangc cuotv ga'nyiec hnangv nor. Mangc cuotv ga'nyiec hnangv nor. Maaih ziex wuom dorngx aqv lorqc. Maiv duqv, maiv horpc nangv hnangv dangh. Fangx deix zuqv jienv songc slip bieqc mv bei lorqc. Dangh muangx deix zuqv jienv songc slip bieqc mv bei. เดือน 11 วันที่ 16 9 โมง 10 haac. Mbuo janx nyanc baac la'ndorm hnaangx mbuo janx heuc dorh mingh Grand Palace njaaux nor. Gorngv 10 โมง naaic ninh ndorm nziouc daaih zuqc taux daaih oc. Yie mbuo ih hnoi duqv daaih taux naaiv daaih mangc hungh diex nyei biauv, mangc huing nzuonx naaiv ga'nyiec ih hnoi naaiv bun mbuo mangc. Naaiv ga'nyiec se duqv a'mx mangc nyei, a'mx deix zoux mingh bun mienh muoz mangc. Hungh diex nyei dorngx hnangv haaix nor kungx haiz mienh gorngv hnangv oc, mv baac mv buatc. Ih hnoi yie mbuo se duqv huing taux naaiv duqv buatc aqv. Ih hnoi yie mbuo duqv daaih taux mangc Janx-Taiv nyei hungh diex da'yietv norm biauv. Hlo nyei lorqc, mv gaengh duqv bieqc, mv baac ga'nyiec mienh camv gorx. Gaengh kuh mangc nyei, nzueic nyei. Gu'nyuoz nor yaac mv bun ziux fim aqv, yiem ga'nyiec duqv buatc hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo duqv buangh. Hnangv fing nyei yaac buatc daaih, daaih nzoih nzengc naaiv mangc se buatc hnangv wuov jiex Janx-Kaeqv deic-bung nor ga'laaic, Janx-Kaeqv buangv hnangv nor, naaiv mv baac buangv fih hnangv nyei. Zanc naaiv dieh horqc 11 โมง jiex biaa, mangc baac mi'aqv. Mangc baac ninh hungh diex biauv la'haaix. Mangc baac mi'aqv. Yie mbuo cuotv aqv. เดือน 11 วันที่ 17 8 โมง la'ndorm zanc, nyanc la'ndorm hnaangx nqa'haav nzunc. Nyanc liuz ndorm la'ndorm hnaangx liuz wuov, da'hingh hmuangx deix benx jienv nzuonx aqv. Naaiv yie mbuo nyei nqa'haav laai nyei la'ndorm hnaangx. Bueix norm dorngx naaiv nyanc. Ih ndorm mbuo nyanc mbuo nyei nqa'haav laai nyei la'ndorm hnaangx. Nyanc buoz-ndin. Mv daaih nyanc buoz-ndin nor, maiv duqv taux naaiv hnangv nor saau. Yie mbuo daaih gauh hnyouv sie haic, yie mbuo maaiz naaiv nyanc, maaiz nyei nyanc oc. Naaiv sa'la'porngc dorn. Naaiv kuh jatv aav. Hnangv nor? Ndaang oc. Ndaang aqv. Naaiv namx gorngv. Mv deix yangh jienv naaiv muoz-dorn yangh. Naaiv maaih mbu'ziex nyungc aqv. Sa'la'porngc. Naaiv muoz-dorn. Janx-tiux. Janx-tiux norm zeiv. Norm mueiz. Mueiz, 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 hungh tou aqv. Hungh tou, hungh tou oc. Ciouv se oc. Haih nyienz nyei. Nyienz nyei. Nyienz nyei lorqc. Ninh ganh nyei naaiv ninh zungv nyanc oc, meih hnangv zoux seix aqv. 10 โมง jiex biaa, maa naaic mbuo duqv ih zanc jangv kungx gorngv nyanc buoz-ndin, meih ziouc hiuv meih buoz-ndin. Gorngv nyei gorngv aqv maah. Bieqc lungh mienh jiex, norm laatc ndorm norm lutv, laengz zingh faaux daaih. Bieqc wuov, guaeqv nyei guaeqv, saan zueiz gau keng jatv guaix, jiex ndie da'ndongh naaiv mienh lauz daaih yiem duqv biaux cuotv. Yie youc guaeqv gau, zorqv buoz jatv jatv, zorqv buoz jatv jatv. Zorqv buoz jatv jienv nzingc nor. Ninh gorngv norm laaix ndouv zorqv buoz jatc jienv. Zorqv buoz jatc jienv, mbuo deix hienx guaengv zeiz nyei king. Jatc gan nyei buoz mbaiv ceix. Buoz mbaiv hnangv, mbuo gorngv maaih dauh dengv gau, dengv gau nauv nzengc. Yie gorngv deic-bung jiex, yie gorngv dongh kang nyei, em zingh mba'laaix ndaauv haic hnangv kuv. Gamh nziex, gamh nziex norm ziangh hoc, yie sic njang, yie sic muangx. Dauh youc jueiz, kuv baac nzomz nziaaux longc ndiev. Dangh se gorngv dangh jienv, mangc jienv jiex ndiev nzomz nziaaux dueiv. Dauh youc jueiz, dauh kuaaiv youc ndo, ninh mbuo hmuangx youc ndo se gorngv zaangv jienv, mangc jienv daaih jiex deix mbu'ndongx dueiv. Mangc jienv daaih nzomz nziaaux longc mienv ndiev nzengc zuqc ndiev. Wuov zanc naaiv gorngv mienh sic njang sic hmuangx, mv jangx se jangx, ih zanc jangx se jangx. Daaih dinh jauv go gau baac maiv nyungc siemv cing dongh gaax. Yie ga'nyiec yie sic njang se, dongh zeiz gu'nyuoz hnamv jaav njien-youh haic aqv, maiv ga'cuotv. Yie ga'cuotv se janx, yie dongh jangx daaih jienv gu'guoqv gu'guoqv. Gorngv saeng kungx gorngv nyaah butv ndin meih zanc butv ndin meih fai. Naaiv jangx zuqc nyienz jienv ga'jangv. Diex lorz yie nzuonx biauv mienh ngaanc wetv daaih zuqc zuangx nyei lai jangx zuqc haic haetc nyei. Sipv mong jiex sipv maaih mingh, jangx maaiz deix ndiev liuz, zanc maaih liemh zeih jangx zuqc mingh nziaauc liuz, ndongc naaic kuh jatv.